Na'in 10, entaun gaji 150 la to'o. Ne'e apá labele hola feto rua. Apá mami de'it. Apá mami de'it. Tanba ne'e mak labele hanoin hola feto rua. Tanba lei fó la fó dalan. Maibé apá nia gaji mak 1000 dolar. Kuidadu liu ita-nia feen ne'e, kuandu ó halo tiha violénsia doméstika hasoru nia, nia bá tribunál nia bele dehan nia oan lori nia oan sekolah. Tebes alin sira. Ita-boot sira bele hamnasa, maibé kuandu akontese dala ruma ita bá bele loos. Ne'e simples ne'ebé ka buat. Tanba ne'e mak uluk ha'u seidauk atende ne'e, uza alin bá eskola ne'e hela. Ha'u bá. Maibé kuandu ha'u bá atende prosesu ha'u mós ta'uk. Sira keixa ha'u bá tuur, ha'u bá tuur de'it keixa. Sira sei hanoin ita-nia maun labele keixa, ne'e nia keixa ita. Ita bá tuur 72 horas nia lata tuur nia lata. Ita-boot sira hakarak hatene tribunál 72 horas kastigu oinsá. 72 horas nia laran ó-nia bele tan jo'an ni. Tanba saida? 72 horas, 72 jam nia laran ne'ebá ne'e. Nia kastigu fó amu oituan. Maibé ita-boot sira hanesan ohin dehan. Apá sira bá, sira fali bá esplika ba apá amá. Tanba ita-boot sira estudante sentru de informasaun para atu bele implementa fila fali ba sidadaun sira. Tanba durante ne'e ita-nia sidadaun sira la komprende lei. Lei ida-ne'e produz ida. Maibé ema la hatene. Apá amá iha Oekusi rezolve família hela. Lakon ida, ais ida, fó malu mákina ona. Maibé baku lakleur amá mate. Entaun imi la konsidera imi-nia amá, la konsidera imi-nia apá. Tanba imi eskola, imi la fó informasaun ne'ebé di'ak ba imi-nia apá ou amá, entaun violénsia ne'e akontese iha imi-nia laran. Entaun husi ne'e, ita aprende saida mak ami la'ós ami iha kapasidade másimu ba ida-ne'e, maibé ami iha esperiénsia ba ida-ne'e. Se ita-nia lei ne'e bele halo amandamentu. Ita-boot sira hatene, ohin loron, ema estranjeiru hola feto Timor barak. Loos ka lae? Ha'u husu ba alin sira, ita-boot sira hatene ka lae? Kuandu kazu ne'e ema mak ko'alia aviaun leten. Iha wilayah Baucau leten. Ita-boot sira la hatene. Mak ko'alia aviaun leten tiha la'ós iha rai. Loos ka lae? Kuandu mak ko'alia aviaun leten, iha bele ema Austrália, iha bele ema Amérika, julgamentu iha Baucau, iha wilayah hukum Baucau tanba nia semo hela iha área Baucau. Kuandu aviaun, ita-boot sira iha ema internasionál, kuandu 2006, buka halai ba iha, buka Atambua. Maibé ita-boot sira labele, tanba saida, hanesan agora kazu akontese, suku Gama. Ho ninia elementu sira halai lakan, na'in-tolu sira fila. Kuandu ita-boot sira tama tiha ona prizaun preventiva, iha fulan ida dala tribunál konstitusionál. Ita-boot sira halo tiha rekursu hanesan ohin dehan. Seidauk hotu, rekursu ne'e seidauk hotu. Ita-boot sira seidauk simu satisfás tanba saida? Ema dehan hanesan, nullum delictum, nulla poena seget praevia lege penali. La iha ema ida sei kastigu arbiru ema ida kuandu la iha prejudika, nia la prejudika lei ida. Ema hotu-hotu hanesan iha lei ne'e. Entaun, prosesu ida-ne'e sei bolu dehan revizaun. Husi revizaun ne'e, prezide husi Tribunál de Rekursu, ita-nia agora ne'e sei iha Tribunál de Rekursu, ezerse nu'udar másimu ierarkia Tribunál de Rekursu. saida kanek ita-boot sira isin. Lori bá, bá keixa ba polísia. Kuandu polísia nonook de'it, ita-boot sira lori ba Ministériu. Iha Ministériu Públiku. Husi Ministériu Públiku, lori prosesu ba tribunál. Kuandu iha ona revizaun, atu halo saida? Revizaun, atu estuda fila fali desizaun. Desizaun husi Tribunál Instánsia Primeiru, desizaun husi Tribunál de Rekursu. Sira halo revizaun. Katak artigu ne'ebé aplika ba kondenadu ida-ne'e, suspeitu ida-ne'e, loos ka lae. Sira estuda fila fali ida-ne'e, sira halo revizaun katak, oh lae, loloos labele aplika artigu ida-ne'e. Labele aplika artigu 145, maibé aplika artigu 146. Entaun, buat ne'e ó haree katak simples, agresaun fízika simples. Ita-boot sira no husik ba desizaun tribunál dehan katak, lae, ita-boot hetan kastigu tinan ida ou tinan tolu. Tinan ida ka tinan tolu. Se tinan tolu, entaun kumpre tinan tolu. Ba ne'ebá kuandu dehan lae, loloos ne'e tanba ema ne'e nia matan aat, tenke aplika artigu 146, agresaun fízika agravante. Entaun ita-boot kastigu sa'e tan ba tinan lima. Ita-boot la fila, mak ne'e ona desizaun finál iha revizaun. Ita-boot sei kumpre de'it ona, ba prizaun demora. Depois hotu ida-ne'e, ita-boot sira tama tiha iha Becora, kumpre to'o tinan lima, foin ita-boot fila fali ba ita-boot ninia área. Obrigadu, olha para tempu, karik sei iha tan pergunta depois de sesaun tuirmai, Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia informasaun ne'ebé ke ita-nia oradór sira hato'o ba ita-boot. Karik ita-boot sira foin ita-nia oradór ne'e mak balun ladún kompletu, la komprende ho didi'ak, hakarak atu buka hatene, hakarak atu komprende di'ak liután, bele halo hela perguntas para se karik sira bele halo perguntas, husu klarifikasaun atau husu esplikasaun klaru liután. Oke, di'ak, atu barak, husu entrega fila fali.